Amin ni gitoy anak kailanadan kadagiti sorsorat ngayon tayo adalen kadagiti kay papadan na. Ta amin a tao matay mutlaeng agsubli iti daga ket yaris iti tunggal tao iso iti agpangato. Kadagiti pamanektek kakabsat ko alay surat iti Biblia digitoy a pamaneknek ngadda alay surat iti Hebreo 13:14. Tawan iti pagilian tayo ditoy amataginayon ngem tarigagayan tayo iti mapasungad. Tadigitoy ang mapasungad nga ibagbagana mangrugi iti kinaubing ngainggana iti lumakay ket matay. Isu dayta ti bagbagana nga mapasungad wenno ipapatay iti tao. So di kita kakabsat iti pamaneknek nga adda kadagiti entayo pakasbukan ngainggana iti papatay. Taditi kakabsat iti pagapilyan tayo no kasano iti kinatibker tayo nagsukimat kadagiti na Diyosan asorsoro ngadda kadagiti nailanat kadagiti sorsorat. Tadaytoy alubong agtalinaed daytoy nga haan a mapukaw iti bagbagana adaga a mapukaw datayo metlaeng nga tao iti bagbagana a mapukaw so dayta nga isusubli metlaeng iti daga. Kadagiti a pamaneknek a mabasa ti Juan 11:50. Ket di kay panpanuten may paay kada kayo amatay iti maysa a tao gapu kadagiti umili ket saan ket mapukaw iti sangkadagaan wenno sangalubungan iti bagbagana. So kadagiti kapsat awaten ta kadi analaing kadagiti akay papadan na isu digitoy nga haan a mapukaw. Ket iti bagbagana iti Hebreo 11:16. Ngem ita tarigayan da iti nasiyat a pagnaedan kayat na nga sawen iti nainlangitan. So iti kapsatin na ibagbaga kay patpatuldo kada tayo gapu kadagiti nainlangitan a banda. So dayta gapu na iti Dios saan na ida nga ibain nga iso awawagan da a Diyos da tayin sagan na kadakwada iti pagilian. So dati kapsat nga amin ang makatungpal isu digitoy nga insagana iti Diyos iti pagilian sa dilangit. Tadda digiti a pamaneknek kakabsat ko ngayon na ibagbaga iti Hebreo 12:22. Ngayon masideg kayo iti bantay Sion ken iti ili iti Dios as ibibiyag iti Jerusalem anayin langitan. So dati kapsat na ibagbaga nga dayjay iti Jerusalem anayin langitan ken kadagiti di mabilang aboy-buyat kadagiti anghel. So dayta takinuna na numatay iti tao digitoy ang mabasa iti maikadwa at Salonika 4 iti 17. Kalpasan na datayo asibiyag datayo amabati may tayeb tayo amay kuyog kadagitol ulep asabten iti apo iti tangatang ket iti kastakan kanayon nga datayo iti apo. So digiti kakabsat ti pamaneknek nga no matay iti taon isu dayjay panagikuyog nga pong Jesucristo ngagpangato. So dayta tadda ti Jerusalem na langitan nga ibagbagana kas pamaneknek iti Galacia 4 iti 26. Ngem iti Jerusalem sa dingato agwaya-waya nga isu ti inatayo. So dayta kapsat ti pamaneknek
ngadda nga gururay data nga Jerusalem no kada tayo nga tao makatungpal ket may kari tayo ngagturong iti sibay iti Dios sudayta. So kadagiti kapsat nga nakipapaabot gapu iti Facebook online Bible study sa digita tapno maamuan nyo kadagiti kay papanan kadagiti linaon iti Biblia ket agyaman iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.